алейкум, ән сиер қауым. Бүгінгі мейрамның мейрамдарыңыз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Сіздердің құрметтеріңізге итальян әні, о моя солнце-ны орындап берейік. Орындайтын Наурызбай ауданының Арай хорының солистері Қанат Құлымжанов және Күнсұлу Ермаханова. Қабыл алыңыздар. Второй. Қанат Құлымжанов ағамыз бен Күнсұлу Ермаханова. Қошеметі қолсап қойыңыздар. Ал енді келесі керемет тыңдайтын әндеріңіз қазақ халқының әні Ай қара көз орындайтын Мәкен Төленова. Қарсы алыңыздар. Мен сен мен жан алмайсың.
Келесі керемет тыңдайтын әндеріңіз «Жібек сезім», Медет Салықовтың әні, сөзі Қалқаман Сәриевтікі, орындайтын Күнсұлу Ермаханова. Қалмаңыздар. Сәулем, әлі бұлай сарым басе.